Mise a-nochd a' dol a chur gille beag de chasain-rùis. Bidh sinn beò, bidh sinn deònach. Coisnich sinn biadh agus aodach. Bidh mi saoghal agus ùine. Mas e ur toil e, thig a-steach. A-nochd tha coltas deagh shìde oirre, tha e uaslach gun iar agus oidhche thioram a' dol a bhith ann. Deagh shìde airson a dhol a-mach air Chullaig. Bliadhna ùr mhath dhan a h-uile duine a tha ag èisteachd. Oidhche Chullaig, agus seann chleachdadh làitheil a tha fhathast a' dol ann an Èirisgeigh. Ach mas e gun e a' dol air ais bliadhnaichean, 's ceudan bliadhnaichean. Dèanadh rounds ann an taighean fad. Air Oidhche Chullaig, bidh na balaich bheaga sa choimhearsnachd a' dol bho dhoras gu doras agus a' toirt leotha coinneal sònraichte leis an canamaid caisean. Uill, uaireigin an t-saoghail 's e, chan e coinneal a bh' aca idir. Iad a' marbhadh caora Nollaig sa gheir. Sin an dòigh a bh' againne co-dhiù, toirt a' gheir às a' chaora. Ga leaghadh, ga cur air an uisge. Ach chan fhaigh thu geir mar sin an-diugh ann, so coinneal iad, coinneal iad, a-nis. Seach an caisean a-nis. Is ga chur ost, feumaidh tu dol leis a' ghrèin. Cha robh seo a' chur ost an toiseach. Dol leis a' ghrèin. Cha robh seo a-rithist. A-rithist. Ò, aidh, sin seo, caisean. Feumaidh sibh seo a chumail suas, feumaidh sibh an fheadhainn bheaga ionnsachadh a-nis. Fhios agaibh, dè mar a dh'innis sibh caisean, nach eil? Tha na gillean trang a' deisealachadh. Aig gach doras, bidh iad ag aithris duan gu math sònraichte, duan na Cullaig. Tha sinne a-nochd a' dol a Chullaig. Gillean beag 's na casan-rùis. Bidh sinn a' dol mun cuairt an taighe, bidh sinn a' gnogadh air an doras, agus bidh sinn a' gabhail duan. Tha sinne a-nochd a' dol a Chullaig, gillean beag 's na casan-rùis. Ma bhios sinn beò, nì sinn ceòl Mhic-Ghèile agus Oisein. Trì cearcallan is trì croitean. Tha an caisean a-nis laiste, agus tha duine mu seach ga chleachdadh. Faodaidh seo a bhith diofraichte bho thaigh gu taigh, ach 's e measgachadh de chroitean agus cearcallan a bhios sinn a' dèanamh, mar bheannachadh na Bliadhn' Ùire. Ach ma thig e a-mach, tha sin a' ciallachadh gum bàsaich thu. Tha suiteas dhuibh a-nis, an toir leat suiteas? O chionn fhada, 's e bonnach a bha na gillean a' faighinn aig gach taigh, ach san latha an-diugh 's e suiteas a bhios daoine a' toirt dhaibh, agus is cinnteach gu bheil iad gu math toilichte leis a sin.